suhuton somai tasuri. Kita yang nomor 525 saya. Kekuatan Ratna Tuhan Yesus Kristus, kekuatan itu Pasahat alsaku tu Yesus parholong pelehon diriku rohaku nang dohot ngoluku asa tu sona mau rabdo Yesus mangolu au molor otong doau rabdo Yesus malua au damar sapero aku mamikiri molutanoon pogos peau niata alay mamora. asasiani diramoti tuhata orbu ni bakena marningot hata ni tuhata namadok
Sai jagaon ni Jahuba maho, lahoruar doho lahobongot, olat nion rodi saliling nileleng na. Amen. Ditutup ma las marede. Marede Mahidas ya.